Chers frères et sœurs de la chaîne Le Salut Divin, avant de commencer cette prière, je vous invite à vous abonner si vous ne l'avez pas encore fait, à aimer cette vidéo, et à la partager avec vos proches. Chaque geste compte dans l'œuvre de Dieu, et en aimant cette vidéo, vous indiquez à YouTube que ce contenu est important et nécessaire. Ensemble, nous pouvons amener plus de cœurs à découvrir la puissance de la prière et l'amour du Seigneur. Prenons maintenant un moment de silence, laissons nos cœurs s'apaiser et préparons-nous à rencontrer Dieu dans la foi et la confiance. Ô Dieu Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons devant toi aujourd'hui, porteurs de nos fardeaux et de nos inquiétudes. Seigneur, tu es celui qui connaît nos cœurs mieux que nous-mêmes. Tu sais combien, parfois, la vie nous secoue, combien les vents des épreuves soufflent avec violence sur notre foi. Mais Seigneur, aujourd'hui, nous voulons nous appuyer sur toi. Nous croyons en ta bonté, en ta fidélité, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies. Père, tu es celui qui appelle à la foi, qui nous invite à marcher non par la vue, mais par la confiance. Comme il est écrit dans l'Épître aux Hébreux, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas, Hébreux 11. Nous venons te demander, Seigneur, d'augmenter notre foi, cette foi qui te plaît, cette foi qui te cherche malgré les tempêtes. Seigneur, tu nous dis dans ta parole que sans la foi, il est impossible de te plaire, Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père, nous voulons être des enfants qui te font confiance, même lorsque tout semble incertain. Nous voulons poser nos vies entre tes mains, te laisser le contrôle total de chaque situation, car tu es un Dieu bon et juste. Ô Père Céleste, tu es le Dieu qui a conduit Abraham lorsqu'il a quitté sa patrie sans savoir où il allait. Comme Abraham, nous ne connaissons pas toujours le chemin devant nous, mais nous te faisons confiance, Seigneur. Nous savons que tes plans sont parfaits, même quand ils nous paraissent mystérieux. Donne-nous cette foi qui fait tomber les murs de l'incertitude, cette foi qui nous élève au-dessus de nos peurs, de nos doutes, et de nos limites humaines. Seigneur, en ce moment, je prie pour tous ceux qui écoutent cette prière. Je te prie pour chaque frère, chaque sœur qui traverse une épreuve difficile, une saison d'attente, un moment de doute. Père, que ton Esprit Saint les touche maintenant, là où ils se trouvent. Que leur cœur soit rempli d'une paix surnaturelle, cette paix qui surpasse toute compréhension, et qui ne peut venir que de toi. Comme le psalmiste le dit dans le psaume 27, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que tu es notre lumière. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec nous. Nous n'avons rien à craindre, car tu es notre rocher, notre forteresse, celui en qui nous avons confiance. Quand bien même une armée se dresserait contre nous, notre cœur ne tremblerait pas, car tu es à nos côtés, Seigneur. Seigneur, tu es le Dieu des miracles, celui qui a ouvert la mer Rouge pour les Israélites, celui qui a fait tomber les murs de Jéricho. Nous prions pour que tu viennes agir puissamment dans nos vies aujourd'hui. Là où les portes semblent fermées, ouvre des chemins nouveaux, Seigneur. Là où nous sommes découragés, donne-nous la force de tenir ferme. Là où les situations semblent sans issue, rappelle-nous que tu es un Dieu qui fait l'impossible. Car rien n'est impossible à Dieu, Luc 1, verset 37. Père, nous venons devant toi, non avec nos propres forces, mais avec un cœur plein d'humilité, reconnaissant que tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, vient de toi. Nous te remettons toutes nos craintes, tous nos doutes, toutes nos épreuves, et nous déclarons que tu es en contrôle. Tu n'as jamais abandonné tes enfants, et tu ne commenceras pas aujourd'hui. Nous croyons que tu travailles toutes choses ensemble pour le bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28, même si nous ne comprenons pas toujours comment. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des circonstances et à regarder avec les yeux de la foi. Aide-nous à croire que même au milieu de la tempête, tu es avec nous dans le bateau, comme tu l'étais avec tes disciples. Pourquoi avez-vous si peur, hommes de peu de foi, leur as-tu dit. Seigneur, nous voulons que notre foi grandisse. Aide-nous à te faire confiance, à déposer toutes nos craintes à tes pieds,
et à marcher avec l'assurance que tu es un Père fidèle, toujours prêt à nous secourir. Seigneur, nous voulons également te remercier pour les moments où tu nous as déjà soutenus, pour les moments où tu as prouvé ta fidélité. Merci pour les bénédictions que nous avons souvent négligées, pour chaque respiration que tu nous donnes, pour chaque jour que tu nous permets de vivre. Comme il est écrit dans le psaume 100, nous entrerons dans tes portes avec des actions de grâce et dans tes parvis avec des louanges. Père, nous te louons pour qui tu es, et nous plaçons toute notre confiance en toi. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons notre foi en toi. Je sais en qui j'ai cru, et je suis persuadé que tu es capable de garder ce qui t'est confié jusqu'au jour de ton retour. 2 Timothée 1, verset 12. Oui, Seigneur, nous croyons en toi, nous croyons que tu es le bon berger, celui qui veille sur ses brebis, celui qui ne les abandonne jamais. Donne-nous, Seigneur, cette foi inébranlable qui surmonte les montagnes, cette foi qui ne chancelle pas même au milieu de l'épreuve. Père, je prie maintenant pour que chaque personne qui écoute cette prière ressente ta présence divine. Que chaque cœur soit rempli d'espérance et de confiance en toi. Nous savons que tu es un Dieu qui ne ment pas, et que tes promesses s'accompliront. Le ciel et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais. Matthieu 24, verset 35. Nous nous appuyons sur tes promesses, Seigneur. Frères et sœurs, si vous avez été touchés par cette prière, je vous encourage à faire une déclaration de foi dans les commentaires. Écrivez votre nom et déclarez votre foi avec ces mots, « Je mets ma confiance en toi, Céleste ». Nous savons que tu es celui qui donne la foi à chacun de tes enfants. Nous te demandons aujourd'hui, Seigneur, de fortifier notre foi. Augmente en nous cette confiance absolue en ta souveraineté, en tes plans parfaits. Même lorsque les circonstances nous échappent, même lorsque les nuages de l'incertitude obscurcissent notre vision, nous voulons regarder à toi, Seigneur. Car tu es notre lumière et notre salut, de qui aurions-nous crainte ? Psaume 27, verset 1. Seigneur, il est écrit que sans la foi, il est impossible de te plaire. Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père. Nous désirons marcher dans une foi qui ne dépend pas des choses visibles, mais qui repose entièrement sur ton amour et ta fidélité. Seigneur, apprends-nous à te faire confiance lorsque tout semble s'effondrer autour de nous. Apprends-nous à garder les yeux fixés sur toi, comme Pierre l'a fait lorsqu'il a marché sur l'eau. Ne permets pas que nos cœurs soient submergés par les vagues du doute, mais que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque épreuve. Ô Seigneur, ta parole est claire, la foi est la ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11, verset 1. Nous croyons en toi, Seigneur, même quand les réponses tardent à venir. Nous croyons en toi, même quand nos prières semblent ne pas être exaucées. Tu es un Dieu qui connaît les temps et les saisons, un Dieu qui agit toujours en son temps parfait. Accorde-nous la patience de t'attendre dans le silence, l'humilité d'accepter ton plan, et la persévérance de continuer à marcher avec toi. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui traversent des moments de découragement et de doute. Ces frères et sœurs qui, en ce moment, se sentent faibles et ébranlés dans leur foi. Toi, Seigneur, qui connais chaque cœur, viens restaurer la confiance de tes enfants. Renouvelle leur force, comme il est écrit dans le psaume 37, « Remets ta voix à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. » Nous déclarons aujourd'hui que nous te remettons nos vies, nos projets, nos inquiétudes. Nous te faisons confiance, Seigneur, car nous savons que tu agiras en faveur de tes enfants. Père, nous savons que la vie n'est pas toujours facile. Nous savons que des épreuves viendront, mais nous croyons aussi que tu nous tiens fermement dans ta main. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23. Oui, Seigneur, tu es notre berger, celui qui prend soin de nous dans les bons et les mauvais jours. Aide-nous à marcher avec cette assurance que tu es toujours là, même dans les moments les plus sombres. Que notre foi en toi soit une ancre solide, qui nous garde fermement attachés à ton amour. Seigneur Jésus,
tu nous as montré l'exemple parfait de la foi et de la confiance en Dieu le Père. Tu as dit à tes disciples, « Ayez foi en Dieu » Marc 11, verset 22, et aujourd'hui, nous voulons obéir à cette parole. Nous voulons te suivre, Seigneur, te faire confiance même quand nous ne comprenons pas pourquoi certaines choses se passent comme elles se passent. Donne-nous la sagesse de voir avec les yeux spirituels, de comprendre que tu es à l'œuvre dans les coulisses, et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8, verset 28. Ô Dieu, tu as été fidèle dans le passé, et nous savons que tu le seras encore aujourd'hui et demain. Nous te remercions pour toutes les fois où tu as déjà répondu à nos prières, pour les bénédictions que tu as déversées dans nos vies. Nous te remercions pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous savons que tu as toujours un meilleur plan pour nous. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, et mon libérateur, Psaume 18, verset 3. Nous nous accrochons à cette vérité, Seigneur, que tu es notre refuge, notre abri sûr. Père, aujourd'hui nous choisissons de déclarer notre foi en toi. Nous déclarons que nous te faisons confiance, même dans l'invisible, même dans l'incompréhensible. Nous croyons que tu es bon, que tu nous aimes et que tes projets pour nous sont des projets de paix et non de malheur, comme tu le promets dans Jérémie 29, verset 11. Seigneur, prends nos vies en main et guide-nous selon ta volonté. Que nos cœurs ne vacillent pas, mais qu'ils demeurent fermes dans la foi. Frères et sœurs, si vous ressentez le besoin de fortifier votre foi aujourd'hui, je vous invite à écrire en commentaire une déclaration personnelle en ajoutant votre prénom. Par exemple, vous pouvez dire, moi, votre prénom, je mets ma confiance en toi, Seigneur, car tu es fidèle. Cette déclaration publique est une manière de vous engager encore plus profondément avec Dieu, de dire au monde que vous placez toute votre espérance en lui. Seigneur, nous prions pour que cette prière apporte la paix dans les cœurs de tous ceux qui l'écoutent. Que ta présence les accompagne dans chaque pas de leur vie, et que, même dans les moments difficiles, ils puissent toujours se rappeler que tu es avec eux, qu'ils ne sont jamais seuls. Je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai point. Hébreux 13, verset 5. Merci, Seigneur, pour ton amour qui ne nous abandonne jamais, et pour la foi que tu fais grandir en nous. Nous t'offrons cette prière, dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur. Amen. Chers frères et sœurs de la chaîne Le Salut Divin, avant de commencer cette prière, je vous invite à vous abonner si vous ne l'avez pas encore fait, à aimer cette vidéo, et à la partager avec vos proches. Chaque geste compte dans l'œuvre de Dieu, et en aimant cette vidéo, vous indiquez à YouTube que ce contenu est important et nécessaire. Ensemble, nous pouvons amener plus de cœurs à découvrir la puissance de la prière et l'amour du Seigneur. Prenons maintenant un moment de silence, laissons nos cœurs s'apaiser et préparons-nous à rencontrer Dieu dans la foi et la confiance. Ô Dieu Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons devant toi aujourd'hui, porteurs de nos fardeaux et de nos inquiétudes. Seigneur, tu es celui qui connaît nos cœurs mieux que nous-mêmes. Tu sais combien, parfois, la vie nous secoue, combien les vents des épreuves soufflent avec violence sur notre foi. Mais Seigneur, aujourd'hui, nous voulons nous appuyer sur toi. Nous croyons en ta bonté, en ta fidélité, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies. Père, tu es celui qui appelle à la foi, qui nous invite à marcher non par la vue, mais par la confiance. Comme il est écrit dans l'Épître aux Hébreux, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11. Nous venons te demander, Seigneur, d'augmenter notre foi, cette foi qui te plaît, cette foi qui te cherche malgré les tempêtes. Seigneur, tu nous dis dans ta parole que sans la foi, il est impossible de te plaire. Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père, nous voulons être des enfants qui te font confiance, même lorsque tout semble incertain. Nous voulons poser nos vies entre tes mains, te laisser le contrôle total de chaque situation, car tu es un Dieu bon et juste. Ô Père céleste, tu es le Dieu qui a conduit Abraham lorsqu'il a quitté sa patrie sans savoir où il allait. Comme Abraham, nous ne connaissons pas toujours le chemin devant nous,
mais nous te faisons confiance, Seigneur. Nous savons que tes plans sont parfaits, même quand ils nous paraissent mystérieux. Donne-nous cette foi qui fait tomber les murs de l'incertitude, cette foi qui nous élève au-dessus de nos peurs, de nos doutes, et de nos limites humaines. Seigneur, en ce moment, je prie pour tous ceux qui écoutent cette prière. Je te prie pour chaque frère, chaque sœur qui traverse une épreuve difficile, une saison d'attente, un moment de doute. Père, que ton Esprit Saint les touche maintenant, là où ils se trouvent. Que leur cœur soit rempli d'une paix surnaturelle, cette paix qui surpasse toute compréhension, et qui ne peut venir que de toi. Comme le psalmiste le dit dans le psaume 27, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que tu es notre lumière. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec nous. Nous n'avons rien à craindre, car tu es notre rocher, notre forteresse, celui en qui nous avons confiance. Quand bien même une armée se dresserait contre nous, notre cœur ne tremblerait pas, car tu es à nos côtés, Seigneur. Seigneur, tu es le Dieu des miracles, celui qui a ouvert la mer Rouge pour les Israélites, celui qui a fait tomber les murs de Jéricho. Nous prions pour que tu viennes agir puissamment dans nos vies aujourd'hui. Là où les portes semblent fermées, ouvre des chemins nouveaux, Seigneur. Là où nous sommes découragés, donne-nous la force de tenir ferme. Là où les situations semblent sans issue, rappelle-nous que tu es un Dieu qui fait l'impossible. Car rien n'est impossible à Dieu, Luc 1, verset 37. Père, nous venons devant toi, non avec nos propres forces, mais avec un cœur plein d'humilité, reconnaissant que tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, vient de toi. Nous te remettons toutes nos craintes, tous nos doutes, toutes nos épreuves, et nous déclarons que tu es en contrôle. Tu n'as jamais abandonné tes enfants, et tu ne commenceras pas aujourd'hui. Nous croyons que tu travailles toutes choses ensemble pour le bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28, même si nous ne comprenons pas toujours comment. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des circonstances et à regarder avec les yeux de la foi. Aide-nous à croire que même au milieu de la tempête, tu es avec nous dans le bateau, comme tu l'étais avec tes disciples. Pourquoi avez-vous si peur, hommes de peu de foi, leur as-tu dit? Seigneur, nous voulons que notre foi grandisse. Aide-nous à te faire confiance, à déposer toutes nos craintes à tes pieds, et à marcher avec l'assurance que tu es un Père fidèle, toujours prêt à nous secourir. Seigneur, nous voulons également te remercier pour les moments où tu nous as déjà soutenus, pour les moments où tu as prouvé ta fidélité. Merci pour les bénédictions que nous avons souvent négligées, pour chaque respiration que tu nous donnes, pour chaque jour que tu nous permets de vivre. Comme il est écrit dans le psaume 100, nous entrerons dans tes portes avec des actions de grâce et dans tes parvis avec des louanges. Père, nous te louons pour qui tu es, et nous plaçons toute notre confiance en toi. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons notre foi en toi. Je sais en qui j'ai cru, et je suis persuadé que tu es capable de garder ce qui t'est confié jusqu'au jour de ton retour, 2 Timothée 1, verset 12. Oui, Seigneur, nous croyons en toi, nous croyons que tu es le bon berger, celui qui veille sur ses brebis, celui qui ne les abandonne jamais. Donne-nous, Seigneur, cette foi inébranlable qui surmonte les montagnes, cette foi qui ne chancelle pas même au milieu de l'épreuve. Père, je prie maintenant pour que chaque personne qui écoute cette prière ressente ta présence divine. Que chaque cœur soit rempli d'espérance et de confiance en toi. Nous savons que tu es un Dieu qui ne ment pas, et que tes promesses s'accompliront. Le ciel et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais, Matthieu 24, verset 35. Nous nous appuyons sur tes promesses, Seigneur. Frères et sœurs, si vous avez été touchés par cette prière, je vous encourage à faire une déclaration de foi dans les commentaires. Écrivez votre nom et déclarez votre foi avec ces mots, « Je mets ma confiance en toi, Céleste ». Nous savons que tu es celui qui donne la foi à chacun de tes enfants. Nous te demandons aujourd'hui, Seigneur, de fortifier notre foi. Augmente en nous cette confiance absolue en ta souveraineté, en tes plans parfaits.
même lorsque les circonstances nous échappent, même lorsque les nuages de l'incertitude obscurcissent notre vision, nous voulons regarder à toi, Seigneur. Car tu es notre lumière et notre salut, de qui aurions-nous crainte? Psaume 27, verset 1. Seigneur, il est écrit que sans la foi, il est impossible de te plaire, Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père. Nous désirons marcher dans une foi qui ne dépend pas des choses visibles, mais qui repose entièrement sur ton amour et ta fidélité. Seigneur, apprends-nous à te faire confiance lorsque tout semble s'effondrer autour de nous. Apprends-nous à garder les yeux fixés sur toi, comme Pierre l'a fait lorsqu'il a marché sur l'eau. Ne permets pas que nos cœurs soient submergés par les vagues du doute, mais que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque épreuve. Ô Seigneur, ta parole est claire, la foi est la ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas, Hébreux 11, verset 1. Nous croyons en toi, Seigneur, même quand les réponses tardent à venir. Nous croyons en toi, même quand nos prières semblent ne pas être exaucées. Tu es un Dieu qui connaît les temps et les saisons, un Dieu qui agit toujours en son temps parfait. Accorde-nous la patience de t'attendre dans le silence, l'humilité d'accepter ton plan, et la persévérance de continuer à marcher avec toi. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui traversent des moments de découragement et de doute. Ces frères et sœurs qui, en ce moment, se sentent faibles et ébranlés dans leur foi. Toi, Seigneur, qui connais chaque cœur, viens restaurer la confiance de tes enfants. Renouvelle leur force, comme il est écrit dans le psaume 37, remets ta voix à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Nous déclarons aujourd'hui que nous te remettons nos vies, nos projets, nos inquiétudes. Nous te faisons confiance, Seigneur, car nous savons que tu agiras en faveur de tes enfants. Père, nous savons que la vie n'est pas toujours facile. Nous savons que des épreuves viendront, mais nous croyons aussi que tu nous tiens fermement dans ta main. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, psaume 23. Oui, Seigneur, tu es notre berger, celui qui prend soin de nous dans les bons et les mauvais jours. Aide-nous à marcher avec cette assurance que tu es toujours là, même dans les moments les plus sombres. Que notre foi en toi soit une ancre solide, qui nous garde fermement attachés à ton amour. Seigneur Jésus, tu nous as montré l'exemple parfait de la foi et de la confiance en Dieu le Père. Tu as dit à tes disciples, « Ayez foi en Dieu » Marc 11, verset 22, et aujourd'hui, nous voulons obéir à cette parole. Nous voulons te suivre, Seigneur, te faire confiance même quand nous ne comprenons pas pourquoi certaines choses se passent comme elles se passent. Donne-nous la sagesse de voir avec les yeux spirituels, de comprendre que tu es à l'œuvre dans les coulisses, et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28. Ô Dieu, tu as été fidèle dans le passé, et nous savons que tu le seras encore aujourd'hui et demain. Nous te remercions pour toutes les fois où tu as déjà répondu à nos prières, pour les bénédictions que tu as déversées dans nos vies. Nous te remercions pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous savons que tu as toujours un meilleur plan pour nous. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, et mon libérateur, psaume 18, verset 3. Nous nous accrochons à cette vérité, Seigneur, que tu es notre refuge, notre abri sûr. Père, aujourd'hui nous choisissons de déclarer notre foi en toi. Nous déclarons que nous te faisons confiance, même dans l'invisible, même dans l'incompréhensible. Nous croyons que tu es bon, que tu nous aimes et que tes projets pour nous sont des projets de paix et non de malheur, comme tu le promets dans Jérémie 29, verset 11. Seigneur, prends nos vies en main et guide-nous selon ta volonté. Que nos cœurs ne vacillent pas, mais qu'ils demeurent fermes dans la foi. Frères et sœurs, si vous ressentez le besoin de fortifier votre foi aujourd'hui, je vous invite à écrire en commentaire une déclaration personnelle en ajoutant votre prénom. Par exemple, vous pouvez dire, moi, votre prénom, je mets ma confiance en toi, Seigneur, car tu es fidèle.
cette déclaration publique est une manière de vous engager encore plus profondément avec Dieu, de dire au monde que vous placez toute votre espérance en lui. Seigneur, nous prions pour que cette prière apporte la paix dans les cœurs de tous ceux qui l'écoutent. Que ta présence les accompagne dans chaque pas de leur vie, et que, même dans les moments difficiles, ils puissent toujours se rappeler que tu es avec eux, qu'ils ne sont jamais seuls. Je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai point. Hébreux 13, verset 5. Merci, Seigneur, pour ton amour qui ne nous abandonne jamais, et pour la foi que tu fais grandir en nous. Nous t'offrons cette prière, dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur. Amen. Chers frères et sœurs de la chaîne Le Salut Divin, avant de commencer cette prière, je vous invite à vous abonner si vous ne l'avez pas encore fait, à aimer cette vidéo, et à la partager avec vos proches. Chaque geste compte dans l'œuvre de Dieu, et en aimant cette vidéo, vous indiquez à YouTube que ce contenu est important et nécessaire. Ensemble, nous pouvons amener plus de cœurs à découvrir la puissance de la prière et l'amour du Seigneur. Prenons maintenant un moment de silence, laissons nos cœurs s'apaiser et préparons-nous à rencontrer Dieu dans la foi et la confiance. Ô Dieu Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons devant toi aujourd'hui, porteurs de nos fardeaux et de nos inquiétudes. Seigneur, tu es celui qui connaît nos cœurs mieux que nous-mêmes. Tu sais combien, parfois, la vie nous secoue, combien les vents des épreuves soufflent avec violence sur notre foi. Mais Seigneur, aujourd'hui, nous voulons nous appuyer sur toi. Nous croyons en ta bonté, en ta fidélité, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies. Père, tu es celui qui appelle à la foi, qui nous invite à marcher non par la vue, mais par la confiance. Comme il est écrit dans l'Épître aux Hébreux, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11. Nous venons te demander, Seigneur, d'augmenter notre foi, cette foi qui te plaît, cette foi qui te cherche malgré les tempêtes. Seigneur, tu nous dis dans ta parole que sans la foi, il est impossible de te plaire. Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père, nous voulons être des enfants qui te font confiance, même lorsque tout semble incertain. Nous voulons poser nos vies entre tes mains, te laisser le contrôle total de chaque situation, car tu es un Dieu bon et juste. Ô Père céleste, tu es le Dieu qui a conduit Abraham lorsqu'il a quitté sa patrie sans savoir où il allait. Comme Abraham, nous ne connaissons pas toujours le chemin devant nous, mais nous te faisons confiance, Seigneur. Nous savons que tes plans sont parfaits, même quand ils nous paraissent mystérieux. Donne-nous cette foi qui fait tomber les murs de l'incertitude, cette foi qui nous élève au-dessus de nos peurs, de nos doutes, et de nos limites humaines. Seigneur, en ce moment, je prie pour tous ceux qui écoutent cette prière. Je te prie pour chaque frère, chaque sœur qui traverse une épreuve difficile, une saison d'attente, un moment de doute. Père, que ton Esprit Saint les touche maintenant, là où ils se trouvent. Que leur cœur soit rempli d'une paix surnaturelle, cette paix qui surpasse toute compréhension, et qui ne peut venir que de toi. Comme le psalmiste le dit dans le psaume 27, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que tu es notre lumière. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec nous. Nous n'avons rien à craindre, car tu es notre rocher, notre forteresse, celui en qui nous avons confiance. Quand bien même une armée se dresserait contre nous, notre cœur ne tremblerait pas, car tu es à nos côtés, Seigneur. Seigneur, tu es le Dieu des miracles, celui qui a ouvert la mer Rouge pour les Israélites, celui qui a fait tomber les murs de Jéricho. Nous prions pour que tu viennes agir puissamment dans nos vies aujourd'hui. Là où les portes semblent fermées, ouvre des chemins nouveaux, Seigneur. Là où nous sommes découragés, donne-nous la force de tenir ferme. Là où les situations semblent sans issue, rappelle-nous que tu es un Dieu qui fait l'impossible. Car rien n'est impossible à Dieu. Luc 1, verset 37. Père, nous venons devant toi, non avec nos propres forces, mais avec un cœur plein d'humilité, reconnaissant que tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, vient de toi.
nous te remettons toutes nos craintes, tous nos doutes, toutes nos épreuves, et nous déclarons que tu es en contrôle. Tu n'as jamais abandonné tes enfants, et tu ne commenceras pas aujourd'hui. Nous croyons que tu travailles toutes choses ensemble pour le bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28, même si nous ne comprenons pas toujours comment. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des circonstances et à regarder avec les yeux de la foi. Aide-nous à croire que même au milieu de la tempête, tu es avec nous dans le bateau, comme tu l'étais avec tes disciples. Pourquoi avez-vous si peur, homme de peu de foi, leur as-tu dit. Seigneur, nous voulons que notre foi grandisse. Aide-nous à te faire confiance, à déposer toutes nos craintes à tes pieds, et à marcher avec l'assurance que tu es un Père fidèle, toujours prêt à nous secourir. Seigneur, nous voulons également te remercier pour les moments où tu nous as déjà soutenus, pour les moments où tu as prouvé ta fidélité. Merci pour les bénédictions que nous avons souvent négligées, pour chaque respiration que tu nous donnes, pour chaque jour que tu nous permets de vivre. Comme il est écrit dans le psaume 100, nous entrerons dans tes portes avec des actions de grâce et dans tes parvis avec des louanges. Père, nous te louons pour qui tu es, et nous plaçons toute notre confiance en toi. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons notre foi en toi. Je sais en qui j'ai cru, et je suis persuadé que tu es capable de garder ce qui t'est confié jusqu'au jour de ton retour, 2 Timothée 1, verset 12. Oui, Seigneur, nous croyons en toi, nous croyons que tu es le bon berger, celui qui veille sur ses brebis, celui qui ne les abandonne jamais. Donne-nous, Seigneur, cette foi inébranlable qui surmonte les montagnes, cette foi qui ne chancelle pas même au milieu de l'épreuve. Père, je prie maintenant pour que chaque personne qui écoute cette prière ressente ta présence divine. Que chaque cœur soit rempli d'espérance et de confiance en toi. Nous savons que tu es un Dieu qui ne ment pas, et que tes promesses s'accompliront. Le ciel et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais, Matthieu 24, verset 35. Nous nous appuyons sur tes promesses, Seigneur. Frères et sœurs, si vous avez été touchés par cette prière, je vous encourage à faire une déclaration de foi dans les commentaires. Écrivez votre nom et déclarez votre foi avec ces mots, « Je mets ma confiance en toi, Céleste ». Nous savons que tu es celui qui donne la foi à chacun de tes enfants. Nous te demandons aujourd'hui, Seigneur, de fortifier notre foi. Augmente en nous cette confiance absolue en ta souveraineté, en tes plans parfaits. Même lorsque les circonstances nous échappent, même lorsque les nuages de l'incertitude obscurcissent notre vision, nous voulons regarder à toi, Seigneur. Car tu es notre lumière et notre salut, de qui aurions-nous crainte ? Psaume 27, verset 1. Seigneur, il est écrit que sans la foi, il est impossible de te plaire, Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père. Nous désirons marcher dans une foi qui ne dépend pas des choses visibles, mais qui repose entièrement sur ton amour et ta fidélité. Seigneur, apprends-nous à te faire confiance lorsque tout semble s'effondrer autour de nous. Apprends-nous à garder les yeux fixés sur toi, comme Pierre l'a fait lorsqu'il a marché sur l'eau. Ne permets pas que nos cœurs soient submergés par les vagues du doute, mais que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque épreuve. Ô Seigneur, ta parole est claire, la foi est la ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas, Hébreux 11, verset 1. Nous croyons en toi, Seigneur, même quand les réponses tardent à venir. Nous croyons en toi, même quand nos prières semblent ne pas être exaucées. Tu es un Dieu qui connaît les temps et les saisons, un Dieu qui agit toujours en son temps parfait. Accorde-nous la patience de t'attendre dans le silence, l'humilité d'accepter ton plan, et la persévérance de continuer à marcher avec toi. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui traversent des moments de découragement et de doute. Ces frères et sœurs qui, en ce moment, se sentent faibles et ébranlés dans leur foi. Toi, Seigneur, qui connais chaque cœur, viens restaurer la confiance de tes enfants. Renouvelle leur force, comme il est écrit dans le psaume 37, « Remets ta voix à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. »
Nous déclarons aujourd'hui que nous te remettons nos vies, nos projets, nos inquiétudes. Nous te faisons confiance, Seigneur, car nous savons que tu agiras en faveur de tes enfants. Père, nous savons que la vie n'est pas toujours facile. Nous savons que des épreuves viendront, mais nous croyons aussi que tu nous tiens fermement dans ta main. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23. Oui, Seigneur, tu es notre berger, celui qui prend soin de nous dans les bons et les mauvais jours. Aide-nous à marcher avec cette assurance que tu es toujours là, même dans les moments les plus sombres. Que notre foi en toi soit une ancre solide, qui nous garde fermement attachés à ton amour. Seigneur Jésus, tu nous as montré l'exemple parfait de la foi et de la confiance en Dieu le Père. Tu as dit à tes disciples, « Ayez foi en Dieu » Marc 11, verset 22, et aujourd'hui, nous voulons obéir à cette parole. Nous voulons te suivre, Seigneur, te faire confiance même quand nous ne comprenons pas pourquoi certaines choses se passent comme elles se passent. Donne-nous la sagesse de voir avec les yeux spirituels, de comprendre que tu es à l'œuvre dans les coulisses, et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8, verset 28. Ô Dieu, tu as été fidèle dans le passé, et nous savons que tu le seras encore aujourd'hui et demain. Nous te remercions pour toutes les fois où tu as déjà répondu à nos prières, pour les bénédictions que tu as déversées dans nos vies. Nous te remercions pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous savons que tu as toujours un meilleur plan pour nous. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, et mon libérateur. Psaume 18, verset 3. Nous nous accrochons à cette vérité, Seigneur, que tu es notre refuge, notre abri sûr. Père, aujourd'hui nous choisissons de déclarer notre foi en toi. Nous déclarons que nous te faisons confiance, même dans l'invisible, même dans l'incompréhensible. Nous croyons que tu es bon, que tu nous aimes et que tes projets pour nous sont des projets de paix et non de malheur, comme tu le promets dans Jérémie 29, verset 11. Seigneur, prends nos vies en main et guide-nous selon ta volonté. Que nos cœurs ne vacillent pas, mais qu'ils demeurent fermes dans la foi. Frères et sœurs, si vous ressentez le besoin de fortifier votre foi aujourd'hui, je vous invite à écrire en commentaire une déclaration personnelle en ajoutant votre prénom. Par exemple, vous pouvez dire, moi, votre prénom, je mets ma confiance en toi, Seigneur, car tu es fidèle. Cette déclaration publique est une manière de vous engager encore plus profondément avec Dieu, de dire au monde que vous placez toute votre espérance en lui. Seigneur, nous prions pour que cette prière apporte la paix dans les cœurs de tous ceux qui l'écoutent. Que ta présence les accompagne dans chaque pas de leur vie, et que, même dans les moments difficiles, ils puissent toujours se rappeler que tu es avec eux, qu'ils ne sont jamais seuls. Je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai point. Hébreux 13, verset 5. Merci, Seigneur, pour ton amour qui ne nous abandonne jamais, et pour la foi que tu fais grandir en nous. Nous t'offrons cette prière, dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur. Amen. Chers frères et sœurs de la chaîne Le Salut Divin, avant de commencer cette prière, je vous invite à vous abonner si vous ne l'avez pas encore fait, à aimer cette vidéo, et à la partager avec vos proches. Chaque geste compte dans l'œuvre de Dieu, et en aimant cette vidéo, vous indiquez à YouTube que ce contenu est important et nécessaire. Ensemble, nous pouvons amener plus de cœurs à découvrir la puissance de la prière et l'amour du Seigneur. Prenons maintenant un moment de silence, laissons nos cœurs s'apaiser et préparons-nous à rencontrer Dieu dans la foi et la confiance. Ô Dieu Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons devant toi aujourd'hui, porteurs de nos fardeaux et de nos inquiétudes. Seigneur, tu es celui qui connaît nos cœurs mieux que nous-mêmes. Tu sais combien, parfois, la vie nous secoue, combien les vents des épreuves soufflent avec violence sur notre foi. Mais Seigneur, aujourd'hui, nous voulons nous appuyer sur toi. Nous croyons en ta bonté, en ta fidélité, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies. Père, tu es celui qui appelle à la foi, qui nous invite à marcher non par la vue, mais par la confiance. Comme il est écrit dans l'Épître aux Hébreux,
la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11. Nous venons te demander, Seigneur, d'augmenter notre foi, cette foi qui te plaît, cette foi qui te cherche malgré les tempêtes. Seigneur, tu nous dis dans ta parole que sans la foi, il est impossible de te plaire. Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père, nous voulons être des enfants qui te font confiance, même lorsque tout semble incertain. Nous voulons poser nos vies entre tes mains, te laisser le contrôle total de chaque situation, car tu es un Dieu bon et juste. Ô Père céleste, tu es le Dieu qui a conduit Abraham lorsqu'il a quitté sa patrie sans savoir où il allait. Comme Abraham, nous ne connaissons pas toujours le chemin devant nous, mais nous te faisons confiance, Seigneur. Nous savons que tes plans sont parfaits, même quand ils nous paraissent mystérieux. Donne-nous cette foi qui fait tomber les murs de l'incertitude, cette foi qui nous élève au-dessus de nos peurs, de nos doutes, et de nos limites humaines. Seigneur, en ce moment, je prie pour tous ceux qui écoutent cette prière. Je te prie pour chaque frère, chaque sœur qui traverse une épreuve difficile, une saison d'attente, un moment de doute. Père, que ton Esprit Saint les touche maintenant, là où ils se trouvent. Que leur cœur soit rempli d'une paix surnaturelle, cette paix qui surpasse toute compréhension, et qui ne peut venir que de toi. Comme le psalmiste le dit dans le psaume 27, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que tu es notre lumière. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec nous. Nous n'avons rien à craindre, car tu es notre rocher, notre forteresse, celui en qui nous avons confiance. Quand bien même une armée se dresserait contre nous, notre cœur ne tremblerait pas, car tu es à nos côtés, Seigneur. Seigneur, tu es le Dieu des miracles, celui qui a ouvert la mer Rouge pour les Israélites, celui qui a fait tomber les murs de Jéricho. Nous prions pour que tu viennes agir puissamment dans nos vies aujourd'hui. Là où les portes semblent fermées, ouvre des chemins nouveaux, Seigneur. Là où nous sommes découragés, donne-nous la force de tenir ferme. Là où les situations semblent sans issue, rappelle-nous que tu es un Dieu qui fait l'impossible. Car rien n'est impossible à Dieu. Luc 1, verset 37. Père, nous venons devant toi, non avec nos propres forces, mais avec un cœur plein d'humilité, reconnaissant que tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, vient de toi. Nous te remettons toutes nos craintes, tous nos doutes, toutes nos épreuves, et nous déclarons que tu es en contrôle. Tu n'as jamais abandonné tes enfants, et tu ne commenceras pas aujourd'hui. Nous croyons que tu travailles toutes choses ensemble pour le bien de ceux qui t'aiment. Romains 8, verset 28, même si nous ne comprenons pas toujours comment. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des circonstances et à regarder avec les yeux de la foi. Aide-nous à croire que même au milieu de la tempête, tu es avec nous dans le bateau, comme tu l'étais avec tes disciples. Pourquoi avez-vous si peur, homme de peu de foi, leur as-tu dit? Seigneur, nous voulons que notre foi grandisse. Aide-nous à te faire confiance, à déposer toutes nos craintes à tes pieds, et à marcher avec l'assurance que tu es un Père fidèle, toujours prêt à nous secourir. Seigneur, nous voulons également te remercier pour les moments où tu nous as déjà soutenus, pour les moments où tu as prouvé ta fidélité. Merci pour les bénédictions que nous avons souvent négligées, pour chaque respiration que tu nous donnes, pour chaque jour que tu nous permets de vivre. Comme il est écrit dans le psaume 100, nous entrerons dans tes portes avec des actions de grâce et dans tes parvis avec des louanges. Père, nous te louons pour qui tu es, et nous plaçons toute notre confiance en toi. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons notre foi en toi. Je sais en qui j'ai cru, et je suis persuadé que tu es capable de garder ce qui t'est confié jusqu'au jour de ton retour. 2 Timothée 1, verset 12. Oui, Seigneur, nous croyons en toi, nous croyons que tu es le bon berger, celui qui veille sur ses brebis, celui qui ne les abandonne jamais. Donne-nous, Seigneur, cette foi inébranlable qui surmonte les montagnes, cette foi qui ne chancelle pas même au milieu de l'épreuve. Père, je prie maintenant pour que chaque personne qui écoute cette prière ressente ta présence divine.
que chaque cœur soit rempli d'espérance et de confiance en toi. Nous savons que tu es un Dieu qui ne ment pas, et que tes promesses s'accompliront. Le ciel et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais. Matthieu 24, verset 35. Nous nous appuyons sur tes promesses, Seigneur. Frères et sœurs, si vous avez été touchés par cette prière, je vous encourage à faire une déclaration de foi dans les commentaires. Écrivez votre nom et déclarez votre foi avec ces mots, « Je mets ma confiance en toi, Céleste, nous savons que tu es celui qui donne la foi à chacun de tes enfants. » Nous te demandons aujourd'hui, Seigneur, de fortifier notre foi. Augmente en nous cette confiance absolue en ta souveraineté, en tes plans parfaits. Même lorsque les circonstances nous échappent, même lorsque les nuages de l'incertitude obscurcissent notre vision, nous voulons regarder à toi, Seigneur. Car tu es notre lumière et notre salut, de qui aurions-nous crainte? Psaume 27, verset 1. Seigneur, il est écrit que sans la foi, il est impossible de te plaire. Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père. Nous désirons marcher dans une foi qui ne dépend pas des choses visibles, mais qui repose entièrement sur ton amour et ta fidélité. Seigneur, apprends-nous à te faire confiance lorsque tout semble s'effondrer autour de nous. Apprends-nous à garder les yeux fixés sur toi, comme Pierre l'a fait lorsqu'il a marché sur l'eau. Ne permets pas que nos cœurs soient submergés par les vagues du doute, mais que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque épreuve. Ô Seigneur, ta parole est claire, la foi est la ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11, verset 1. Nous croyons en toi, Seigneur, même quand les réponses tardent à venir. Nous croyons en toi, même quand nos prières semblent ne pas être exaucées. Tu es un Dieu qui connaît les temps et les saisons, un Dieu qui agit toujours en son temps parfait. Accorde-nous la patience de t'attendre dans le silence, l'humilité d'accepter ton plan, et la persévérance de continuer à marcher avec toi. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui traversent des moments de découragement et de doute. Ces frères et sœurs qui, en ce moment, se sentent faibles et ébranlés dans leur foi. Toi, Seigneur, qui connais chaque cœur, viens restaurer la confiance de tes enfants. Renouvelle leur force, comme il est écrit dans le psaume 37, « Remets ta voix à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. » Nous déclarons aujourd'hui que nous te remettons nos vies, nos projets, nos inquiétudes. Nous te faisons confiance, Seigneur, car nous savons que tu agiras en faveur de tes enfants. Père, nous savons que la vie n'est pas toujours facile. Nous savons que des épreuves viendront, mais nous croyons aussi que tu nous tiens fermement dans ta main. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23. Oui, Seigneur, tu es notre berger, celui qui prend soin de nous dans les bons et les mauvais jours. Aide-nous à marcher avec cette assurance que tu es toujours là, même dans les moments les plus sombres. Que notre foi en toi soit une ancre solide, qui nous garde fermement attachés à ton amour. Seigneur Jésus, tu nous as montré l'exemple parfait de la foi et de la confiance en Dieu le Père. Tu as dit à tes disciples, « Ayez foi en Dieu » Marc 11, verset 22, et aujourd'hui, nous voulons obéir à cette parole. Nous voulons te suivre, Seigneur, te faire confiance même quand nous ne comprenons pas pourquoi certaines choses se passent comme elles se passent. Donne-nous la sagesse de voir avec les yeux spirituels, de comprendre que tu es à l'œuvre dans les coulisses, et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8, verset 28. Ô Dieu, tu as été fidèle dans le passé, et nous savons que tu le seras encore aujourd'hui et demain. Nous te remercions pour toutes les fois où tu as déjà répondu à nos prières, pour les bénédictions que tu as déversées dans nos vies. Nous te remercions pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous savons que tu as toujours un meilleur plan pour nous. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, et mon libérateur. Psaume 18, verset 3. Nous nous accrochons à cette vérité, Seigneur, que tu es notre refuge, notre abri sûr. Père, aujourd'hui nous choisissons de déclarer notre foi en toi.
Nous déclarons que nous te faisons confiance, même dans l'invisible, même dans l'incompréhensible. Nous croyons que tu es bon, que tu nous aimes et que tes projets pour nous sont des projets de paix et non de malheur, comme tu le promets dans Jérémie 29, verset 11. Seigneur, prends nos vies en main et guide-nous selon ta volonté. Que nos cœurs ne vacillent pas, mais qu'ils demeurent fermes dans la foi. Frères et sœurs, si vous ressentez le besoin de fortifier votre foi aujourd'hui, je vous invite à écrire en commentaire une déclaration personnelle en ajoutant votre prénom. Par exemple, vous pouvez dire « Moi, votre prénom, je mets ma confiance en toi, Seigneur, car tu es fidèle ». Cette déclaration publique est une manière de vous engager encore plus profondément avec Dieu, de dire au monde que vous placez toute votre espérance en lui. Seigneur, nous prions pour que cette prière apporte la paix dans les cœurs de tous ceux qui l'écoutent. Que ta présence les accompagne dans chaque pas de leur vie, et que, même dans les moments difficiles, ils puissent toujours se rappeler que tu es avec eux, qu'ils ne sont jamais seuls. Je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai point. Hébreux 13, verset 5. Merci, Seigneur, pour ton amour qui ne nous abandonne jamais, et pour la foi que tu fais grandir en nous. Nous t'offrons cette prière, dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur. Amen. Chers frères et sœurs de la chaîne Le Salut Divin, avant de commencer cette prière, je vous invite à vous abonner si vous ne l'avez pas encore fait, à aimer cette vidéo, et à la partager avec vos proches. Chaque geste compte dans l'œuvre de Dieu, et en aimant cette vidéo, vous indiquez à YouTube que ce contenu est important et nécessaire. Ensemble, nous pouvons amener plus de cœurs à découvrir la puissance de la prière et l'amour du Seigneur. Prenons maintenant un moment de silence, laissons nos cœurs s'apaiser et préparons-nous à rencontrer Dieu dans la foi et la confiance. Ô Dieu Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons devant toi aujourd'hui, porteurs de nos fardeaux et de nos inquiétudes. Seigneur, tu es celui qui connaît nos cœurs mieux que nous-mêmes. Tu sais combien, parfois, la vie nous secoue, combien les vents des épreuves soufflent avec violence sur notre foi. Mais Seigneur, aujourd'hui, nous voulons nous appuyer sur toi. Nous croyons en ta bonté, en ta fidélité, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies. Père, tu es celui qui appelle à la foi, qui nous invite à marcher non par la vue, mais par la confiance. Comme il est écrit dans l'Épître aux Hébreux, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11. Nous venons te demander, Seigneur, d'augmenter notre foi, cette foi qui te plaît, cette foi qui te cherche malgré les tempêtes. Seigneur, tu nous dis dans ta parole que sans la foi, il est impossible de te plaire. Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père, nous voulons être des enfants qui te font confiance, même lorsque tout semble incertain. Nous voulons poser nos vies entre tes mains, te laisser le contrôle total de chaque situation, car tu es un Dieu bon et juste. Ô Père Céleste, tu es le Dieu qui a conduit Abraham lorsqu'il a quitté sa patrie sans savoir où il allait. Comme Abraham, nous ne connaissons pas toujours le chemin devant nous, mais nous te faisons confiance, Seigneur. Nous savons que tes plans sont parfaits, même quand ils nous paraissent mystérieux. Donne-nous cette foi qui fait tomber les murs de l'incertitude, cette foi qui nous élève au-dessus de nos peurs, de nos doutes, et de nos limites humaines. Seigneur, en ce moment, je prie pour tous ceux qui écoutent cette prière. Je te prie pour chaque frère, chaque sœur qui traverse une épreuve difficile, une saison d'attente, un moment de doute. Père, que ton Esprit Saint les touche maintenant, là où ils se trouvent. Que leur cœur soit rempli d'une paix surnaturelle, cette paix qui surpasse toute compréhension, et qui ne peut venir que de toi. Comme le psalmiste le dit dans le psaume 27, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que tu es notre lumière. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec nous. Nous n'avons rien à craindre, car tu es notre rocher, notre forteresse, celui en qui nous avons confiance. Quand bien même une armée se dresserait contre nous, notre cœur ne tremblerait pas, car tu es à nos côtés, Seigneur. Seigneur,
tu es le Dieu des miracles, celui qui a ouvert la mer Rouge pour les Israélites, celui qui a fait tomber les murs de Jéricho. Nous prions pour que tu viennes agir puissamment dans nos vies aujourd'hui. Là où les portes semblent fermées, ouvre des chemins nouveaux, Seigneur. Là où nous sommes découragés, donne-nous la force de tenir ferme. Là où les situations semblent sans issue, rappelle-nous que tu es un Dieu qui fait l'impossible. Car rien n'est impossible à Dieu, Luc 1, verset 37. Père, nous venons devant toi, non avec nos propres forces, mais avec un cœur plein d'humilité, reconnaissant que tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, vient de toi. Nous te remettons toutes nos craintes, tous nos doutes, toutes nos épreuves, et nous déclarons que tu es en contrôle. Tu n'as jamais abandonné tes enfants, et tu ne commenceras pas aujourd'hui. Nous croyons que tu travailles toutes choses ensemble pour le bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28, même si nous ne comprenons pas toujours comment. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des circonstances et à regarder avec les yeux de la foi. Aide-nous à croire que même au milieu de la tempête, tu es avec nous dans le bateau, comme tu l'étais avec tes disciples. Pourquoi avez-vous si peur, homme de peu de foi, leur as-tu dit. Seigneur, nous voulons que notre foi grandisse. Aide-nous à te faire confiance, à déposer toutes nos craintes à tes pieds, et à marcher avec l'assurance que tu es un Père fidèle, toujours prêt à nous secourir. Seigneur, nous voulons également te remercier pour les moments où tu nous as déjà soutenus, pour les moments où tu as prouvé ta fidélité. Merci pour les bénédictions que nous avons souvent négligées, pour chaque respiration que tu nous donnes, pour chaque jour que tu nous permets de vivre. Comme il est écrit dans le psaume 100, nous entrerons dans tes portes avec des actions de grâce et dans tes parvis avec des louanges. Père, nous te louons pour qui tu es, et nous plaçons toute notre confiance en toi. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons notre foi en toi. Je sais en qui j'ai cru, et je suis persuadé que tu es capable de garder ce qui t'est confié jusqu'au jour de ton retour, 2 Timothée 1, verset 12. Oui, Seigneur, nous croyons en toi, nous croyons que tu es le bon berger, celui qui veille sur ses brebis, celui qui ne les abandonne jamais. Donne-nous, Seigneur, cette foi inébranlable qui surmonte les montagnes, cette foi qui ne chancelle pas même au milieu de l'épreuve. Père, je prie maintenant pour que chaque personne qui écoute cette prière ressente ta présence divine. Que chaque cœur soit rempli d'espérance et de confiance en toi. Nous savons que tu es un Dieu qui ne ment pas, et que tes promesses s'accompliront. Le ciel et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais, Matthieu 24, verset 35. Nous nous appuyons sur tes promesses, Seigneur. Frères et sœurs, si vous avez été touchés par cette prière, je vous encourage à faire une déclaration de foi dans les commentaires. Écrivez votre nom et déclarez votre foi avec ces mots, je mets ma confiance en toi. Céleste, nous savons que tu es celui qui donne la foi à chacun de tes enfants. Nous te demandons aujourd'hui, Seigneur, de fortifier notre foi. Augmente en nous cette confiance absolue en ta souveraineté, en tes plans parfaits. Même lorsque les circonstances nous échappent, même lorsque les nuages de l'incertitude obscurcissent notre vision, nous voulons regarder à toi, Seigneur. Car tu es notre lumière et notre salut, de qui aurions-nous crainte? Psaume 27, verset 1. Seigneur, il est écrit que sans la foi, il est impossible de te plaire, Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père. Nous désirons marcher dans une foi qui ne dépend pas des choses visibles, mais qui repose entièrement sur ton amour et ta fidélité. Seigneur, apprends-nous à te faire confiance lorsque tout semble s'effondrer autour de nous. Apprends-nous à garder les yeux fixés sur toi, comme Pierre l'a fait lorsqu'il a marché sur l'eau. Ne permets pas que nos cœurs soient submergés par les vagues du doute, mais que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque épreuve. Ô Seigneur, ta parole est claire, la foi est la ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas, Hébreux 11, verset 1. Nous croyons en toi, Seigneur, même quand les réponses tardent à venir. Nous croyons en toi, même quand nos prières semblent ne pas être exaucées.
Tu es un Dieu qui connaît les temps et les saisons, un Dieu qui agit toujours en son temps parfait. Accorde-nous la patience de t'attendre dans le silence, l'humilité d'accepter ton plan, et la persévérance de continuer à marcher avec toi. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui traversent des moments de découragement et de doute. Ces frères et sœurs qui, en ce moment, se sentent faibles et ébranlés dans leur foi. Toi, Seigneur, qui connais chaque cœur, viens restaurer la confiance de tes enfants. Renouvelle leur force, comme il est écrit dans le psaume 37, remets ta voix à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Nous déclarons aujourd'hui que nous te remettons nos vies, nos projets, nos inquiétudes. Nous te faisons confiance, Seigneur, car nous savons que tu agiras en faveur de tes enfants. Père, nous savons que la vie n'est pas toujours facile. Nous savons que des épreuves viendront, mais nous croyons aussi que tu nous tiens fermement dans ta main. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23. Oui, Seigneur, tu es notre berger, celui qui prend soin de nous dans les bons et les mauvais jours. Aide-nous à marcher avec cette assurance que tu es toujours là, même dans les moments les plus sombres. Que notre foi en toi soit une ancre solide, qui nous garde fermement attachés à ton amour. Seigneur Jésus, tu nous as montré l'exemple parfait de la foi et de la confiance en Dieu le Père. Tu as dit à tes disciples, « Ayez foi en Dieu » Marc 11, verset 22, et aujourd'hui, nous voulons obéir à cette parole. Nous voulons te suivre, Seigneur, te faire confiance même quand nous ne comprenons pas pourquoi certaines choses se passent comme elles se passent. Donne-nous la sagesse de voir avec les yeux spirituels, de comprendre que tu es à l'œuvre dans les coulisses, et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8, verset 28. Ô Dieu, tu as été fidèle dans le passé, et nous savons que tu le seras encore aujourd'hui et demain. Nous te remercions pour toutes les fois où tu as déjà répondu à nos prières, pour les bénédictions que tu as déversées dans nos vies. Nous te remercions pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous savons que tu as toujours un meilleur plan pour nous. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, et mon libérateur. Psaume 18, verset 3. Nous nous accrochons à cette vérité, Seigneur, que tu es notre refuge, notre abri sûr. Père, aujourd'hui nous choisissons de déclarer notre foi en toi. Nous déclarons que nous te faisons confiance, même dans l'invisible, même dans l'incompréhensible. Nous croyons que tu es bon, que tu nous aimes et que tes projets pour nous sont des projets de paix et non de malheur, comme tu le promets dans Jérémie 29, verset 11. Seigneur, prends nos vies en main et guide-nous selon ta volonté. Que nos cœurs ne vacillent pas, mais qu'ils demeurent fermes dans la foi. Frères et sœurs, si vous ressentez le besoin de fortifier votre foi aujourd'hui, je vous invite à écrire en commentaire une déclaration personnelle en ajoutant votre prénom. Par exemple, vous pouvez dire, moi, votre prénom, je mets ma confiance en toi, Seigneur, car tu es fidèle. Cette déclaration publique est une manière de vous engager encore plus profondément avec Dieu, de dire au monde que vous placez toute votre espérance en lui. Seigneur, nous prions pour que cette prière apporte la paix dans les cœurs de tous ceux qui l'écoutent. Que ta présence les accompagne dans chaque pas de leur vie, et que, même dans les moments difficiles, ils puissent toujours se rappeler que tu es avec eux, qu'ils ne sont jamais seuls. Je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai point. Hébreux 13, verset 5. Merci, Seigneur, pour ton amour qui ne nous abandonne jamais, et pour la foi que tu fais grandir en nous. Nous t'offrons cette prière, dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur. Amen. Chers frères et sœurs de la chaîne Le Salut Divin, avant de commencer cette prière, je vous invite à vous abonner si vous ne l'avez pas encore fait, à aimer cette vidéo, et à la partager avec vos proches. Chaque geste compte dans l'œuvre de Dieu, et en aimant cette vidéo, vous indiquez à YouTube que ce contenu est important et nécessaire. Ensemble, nous pouvons amener plus de cœurs à découvrir la puissance de la prière et l'amour du Seigneur. Prenons maintenant un moment de silence, laissons nos cœurs s'apaiser et préparons-nous à rencontrer Dieu dans la foi et la confiance.
ô Dieu Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons devant toi aujourd'hui, porteurs de nos fardeaux et de nos inquiétudes. Seigneur, tu es celui qui connaît nos cœurs mieux que nous-mêmes. Tu sais combien, parfois, la vie nous secoue, combien les vents des épreuves soufflent avec violence sur notre foi. Mais Seigneur, aujourd'hui, nous voulons nous appuyer sur toi. Nous croyons en ta bonté, en ta fidélité, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies. Père, tu es celui qui appelle à la foi, qui nous invite à marcher non par la vue, mais par la confiance. Comme il est écrit dans l'Épître aux Hébreux, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas, Hébreux 11. Nous venons te demander, Seigneur, d'augmenter notre foi, cette foi qui te plaît, cette foi qui te cherche malgré les tempêtes. Seigneur, tu nous dis dans ta parole que sans la foi, il est impossible de te plaire, Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père, nous voulons être des enfants qui te font confiance, même lorsque tout semble incertain. Nous voulons poser nos vies entre tes mains, te laisser le contrôle total de chaque situation, car tu es un Dieu bon et juste. Ô Père céleste, tu es le Dieu qui a conduit Abraham lorsqu'il a quitté sa patrie sans savoir où il allait. Comme Abraham, nous ne connaissons pas toujours le chemin devant nous, mais nous te faisons confiance, Seigneur. Nous savons que tes plans sont parfaits, même quand ils nous paraissent mystérieux. Donne-nous cette foi qui fait tomber les murs de l'incertitude, cette foi qui nous élève au-dessus de nos peurs, de nos doutes, et de nos limites humaines. Seigneur, en ce moment, je prie pour tous ceux qui écoutent cette prière. Je te prie pour chaque frère, chaque sœur qui traverse une épreuve difficile, une saison d'attente, un moment de doute. Père, que ton Esprit Saint les touche maintenant, là où ils se trouvent. Que leur cœur soit rempli d'une paix surnaturelle, cette paix qui surpasse toute compréhension, et qui ne peut venir que de toi. Comme le psalmiste le dit dans le psaume 27, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que tu es notre lumière. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec nous. Nous n'avons rien à craindre, car tu es notre rocher, notre forteresse, celui en qui nous avons confiance. Quand bien même une armée se dresserait contre nous, notre cœur ne tremblerait pas, car tu es à nos côtés, Seigneur. Seigneur, tu es le Dieu des miracles, celui qui a ouvert la mer Rouge pour les Israélites, celui qui a fait tomber les murs de Jéricho. Nous prions pour que tu viennes agir puissamment dans nos vies aujourd'hui. Là où les portes semblent fermées, ouvre des chemins nouveaux, Seigneur. Là où nous sommes découragés, donne-nous la force de tenir ferme. Là où les situations semblent sans issue, rappelle-nous que tu es un Dieu qui fait l'impossible. Car rien n'est impossible à Dieu, Luc 1, verset 37. Père, nous venons devant toi, non avec nos propres forces, mais avec un cœur plein d'humilité, reconnaissant que tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, vient de toi. Nous te remettons toutes nos craintes, tous nos doutes, toutes nos épreuves, et nous déclarons que tu es en contrôle. Tu n'as jamais abandonné tes enfants, et tu ne commenceras pas aujourd'hui. Nous croyons que tu travailles toutes choses ensemble pour le bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28, même si nous ne comprenons pas toujours comment. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des circonstances et à regarder avec les yeux de la foi. Aide-nous à croire que même au milieu de la tempête, tu es avec nous dans le bateau, comme tu l'étais avec tes disciples. Pourquoi avez-vous si peur, hommes de peu de foi, leur as-tu dit? Seigneur, nous voulons que notre foi grandisse. Aide-nous à te faire confiance, à déposer toutes nos craintes à tes pieds, et à marcher avec l'assurance que tu es un Père fidèle, toujours prêt à nous secourir. Seigneur, nous voulons également te remercier pour les moments où tu nous as déjà soutenus, pour les moments où tu as prouvé ta fidélité. Merci pour les bénédictions que nous avons souvent négligées, pour chaque respiration que tu nous donnes, pour chaque jour que tu nous permets de vivre. Comme il est écrit dans le psaume 100, nous entrerons dans tes portes avec des actions de grâce et dans tes parvis avec des louanges. Père, nous te louons pour qui tu es, et nous plaçons toute notre confiance en toi.
Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons notre foi en toi. Je sais en qui j'ai cru, et je suis persuadé que tu es capable de garder ce qui t'est confié jusqu'au jour de ton retour. 2 Timothée 1, verset 12. Oui, Seigneur, nous croyons en toi, nous croyons que tu es le bon berger, celui qui veille sur ses brebis, celui qui ne les abandonne jamais. Donne-nous, Seigneur, cette foi inébranlable qui surmonte les montagnes, cette foi qui ne chancelle pas même au milieu de l'épreuve. Père, je prie maintenant pour que chaque personne qui écoute cette prière ressente ta présence divine. Que chaque cœur soit rempli d'espérance et de confiance en toi. Nous savons que tu es un Dieu qui ne ment pas, et que tes promesses s'accompliront. Le ciel et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais. Matthieu 24, verset 35. Nous nous appuyons sur tes promesses, Seigneur. Frères et sœurs, si vous avez été touchés par cette prière, je vous encourage à faire une déclaration de foi dans les commentaires. Écrivez votre nom et déclarez votre foi avec ces mots, « Je mets ma confiance en toi, Céleste ». Nous savons que tu es celui qui donne la foi à chacun de tes enfants. Nous te demandons aujourd'hui, Seigneur, de fortifier notre foi. Augmente en nous cette confiance absolue en ta souveraineté, en tes plans parfaits. Même lorsque les circonstances nous échappent, même lorsque les nuages de l'incertitude obscurcissent notre vision, nous voulons regarder à toi, Seigneur. Car tu es notre lumière et notre salut, de qui aurions-nous crainte ? Psaume 27, verset 1. Seigneur, il est écrit que sans la foi, il est impossible de te plaire. Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père. Nous désirons marcher dans une foi qui ne dépend pas des choses visibles, mais qui repose entièrement sur ton amour et ta fidélité. Seigneur, apprends-nous à te faire confiance lorsque tout semble s'effondrer autour de nous. Apprends-nous à garder les yeux fixés sur toi, comme Pierre l'a fait lorsqu'il a marché sur l'eau. Ne permets pas que nos cœurs soient submergés par les vagues du doute, mais que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque épreuve. Ô Seigneur, ta parole est claire, la foi est la ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11, verset 1. Nous croyons en toi, Seigneur, même quand les réponses tardent à venir. Nous croyons en toi, même quand nos prières semblent ne pas être exaucées. Tu es un Dieu qui connaît les temps et les saisons, un Dieu qui agit toujours en son temps parfait. Accorde-nous la patience de t'attendre dans le silence, l'humilité d'accepter ton plan, et la persévérance de continuer à marcher avec toi. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui traversent des moments de découragement et de doute. Ces frères et sœurs qui, en ce moment, se sentent faibles et ébranlés dans leur foi. Toi, Seigneur, qui connais chaque cœur, viens restaurer la confiance de tes enfants. Renouvelle leur force, comme il est écrit dans le psaume 37, « Remets ta voix à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. » Nous déclarons aujourd'hui que nous te remettons nos vies, nos projets, nos inquiétudes. Nous te faisons confiance, Seigneur, car nous savons que tu agiras en faveur de tes enfants. Père, nous savons que la vie n'est pas toujours facile. Nous savons que des épreuves viendront, mais nous croyons aussi que tu nous tiens fermement dans ta main. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23. Oui, Seigneur, tu es notre berger, celui qui prend soin de nous dans les bons et les mauvais jours. Aide-nous à marcher avec cette assurance que tu es toujours là, même dans les moments les plus sombres. Que notre foi en toi soit une ancre solide, qui nous garde fermement attachés à ton amour. Seigneur Jésus, tu nous as montré l'exemple parfait de la foi et de la confiance en Dieu le Père. Tu as dit à tes disciples, « Ayez foi en Dieu », Marc 11, verset 22, et aujourd'hui, nous voulons obéir à cette parole. Nous voulons te suivre, Seigneur, te faire confiance même quand nous ne comprenons pas pourquoi certaines choses se passent comme elles se passent. Donne-nous la sagesse de voir avec les yeux spirituels, de comprendre que tu es à l'œuvre dans les coulisses, et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8, verset 28. Ô Dieu, tu as été fidèle dans le passé,
et nous savons que tu le seras encore aujourd'hui et demain. Nous te remercions pour toutes les fois où tu as déjà répondu à nos prières, pour les bénédictions que tu as déversées dans nos vies. Nous te remercions pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous savons que tu as toujours un meilleur plan pour nous. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, et mon libérateur, Psaume 18, verset 3. Nous nous accrochons à cette vérité, Seigneur, que tu es notre refuge, notre abri sûr. Père, aujourd'hui nous choisissons de déclarer notre foi en toi. Nous déclarons que nous te faisons confiance, même dans l'invisible, même dans l'incompréhensible. Nous croyons que tu es bon, que tu nous aimes et que tes projets pour nous sont des projets de paix et non de malheur, comme tu le promets dans Jérémie 29, verset 11. Seigneur, prends nos vies en main et guide-nous selon ta volonté. Que nos cœurs ne vacillent pas, mais qu'ils demeurent fermes dans la foi. Frères et sœurs, si vous ressentez le besoin de fortifier votre foi aujourd'hui, je vous invite à écrire en commentaire une déclaration personnelle en ajoutant votre prénom. Par exemple, vous pouvez dire « Moi, votre prénom, je mets ma confiance en toi, Seigneur, car tu es fidèle ». Cette déclaration publique est une manière de vous engager encore plus profondément avec Dieu, de dire au monde que vous placez toute votre espérance en lui. Seigneur, nous prions pour que cette prière apporte la paix dans les cœurs de tous ceux qui l'écoutent. Que ta présence les accompagne dans chaque pas de leur vie, et que, même dans les moments difficiles, ils puissent toujours se rappeler que tu es avec eux, qu'ils ne sont jamais seuls. Je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai point. Hébreux 13, verset 5. Merci, Seigneur, pour ton amour qui ne nous abandonne jamais, et pour la foi que tu fais grandir en nous. Nous t'offrons cette prière, dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur. Amen. Chers frères et sœurs de la chaîne Le Salut Divin, avant de commencer cette prière, je vous invite à vous abonner si vous ne l'avez pas encore fait, à aimer cette vidéo, et à la partager avec vos proches. Chaque geste compte dans l'œuvre de Dieu, et en aimant cette vidéo, vous indiquez à YouTube que ce contenu est important et nécessaire. Ensemble, nous pouvons amener plus de cœurs à découvrir la puissance de la prière et l'amour du Seigneur. Prenons maintenant un moment de silence, laissons nos cœurs s'apaiser et préparons-nous à rencontrer Dieu dans la foi et la confiance. Ô Dieu Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons devant toi aujourd'hui, porteurs de nos fardeaux et de nos inquiétudes. Seigneur, tu es celui qui connaît nos cœurs mieux que nous-mêmes. Tu sais combien, parfois, la vie nous secoue, combien les vents des épreuves soufflent avec violence sur notre foi. Mais Seigneur, aujourd'hui, nous voulons nous appuyer sur toi. Nous croyons en ta bonté, en ta fidélité, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies. Père, tu es celui qui appelle à la foi, qui nous invite à marcher non par la vue, mais par la confiance. Comme il est écrit dans l'Épître aux Hébreux, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11. Nous venons te demander, Seigneur, d'augmenter notre foi, cette foi qui te plaît, cette foi qui te cherche malgré les tempêtes. Seigneur, tu nous dis dans ta parole que sans la foi, il est impossible de te plaire. Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père, nous voulons être des enfants qui te font confiance, même lorsque tout semble incertain. Nous voulons poser nos vies entre tes mains, te laisser le contrôle total de chaque situation, car tu es un Dieu bon et juste. Ô Père Céleste, tu es le Dieu qui a conduit Abraham lorsqu'il a quitté sa patrie sans savoir où il allait. Comme Abraham, nous ne connaissons pas toujours le chemin devant nous, mais nous te faisons confiance, Seigneur. Nous savons que tes plans sont parfaits, même quand ils nous paraissent mystérieux. Donne-nous cette foi qui fait tomber les murs de l'incertitude, cette foi qui nous élève au-dessus de nos peurs, de nos doutes, et de nos limites humaines. Seigneur, en ce moment, je prie pour tous ceux qui écoutent cette prière. Je te prie pour chaque frère, chaque sœur qui traverse une épreuve difficile, une saison d'attente, un moment de doute. Père, que ton Esprit Saint les touche maintenant, là où ils se trouvent.
que leur cœur soit rempli d'une paix surnaturelle, cette paix qui surpasse toute compréhension, et qui ne peut venir que de toi. Comme le psalmiste le dit dans le psaume 27, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que tu es notre lumière. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec nous. Nous n'avons rien à craindre, car tu es notre rocher, notre forteresse, celui en qui nous avons confiance. Quand bien même une armée se dresserait contre nous, notre cœur ne tremblerait pas, car tu es à nos côtés, Seigneur. Seigneur, tu es le Dieu des miracles, celui qui a ouvert la mer Rouge pour les Israélites, celui qui a fait tomber les murs de Jéricho. Nous prions pour que tu viennes agir puissamment dans nos vies aujourd'hui. Là où les portes semblent fermées, ouvre des chemins nouveaux, Seigneur. Là où nous sommes découragés, donne-nous la force de tenir ferme. Là où les situations semblent sans issue, rappelle-nous que tu es un Dieu qui fait l'impossible. Car rien n'est impossible à Dieu, Luc 1, verset 37. Père, nous venons devant toi, non avec nos propres forces, mais avec un cœur plein d'humilité, reconnaissant que tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, vient de toi. Nous te remettons toutes nos craintes, tous nos doutes, toutes nos épreuves, et nous déclarons que tu es en contrôle. Tu n'as jamais abandonné tes enfants, et tu ne commenceras pas aujourd'hui. Nous croyons que tu travailles toutes choses ensemble pour le bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28, même si nous ne comprenons pas toujours comment. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des circonstances et à regarder avec les yeux de la foi. Aide-nous à croire que même au milieu de la tempête, tu es avec nous dans le bateau, comme tu l'étais avec tes disciples. Pourquoi avez-vous si peur, homme de peu de foi, leur as-tu dit. Seigneur, nous voulons que notre foi grandisse. Aide-nous à te faire confiance, à déposer toutes nos craintes à tes pieds, et à marcher avec l'assurance que tu es un Père fidèle, toujours prêt à nous secourir. Seigneur, nous voulons également te remercier pour les moments où tu nous as déjà soutenus, pour les moments où tu as prouvé ta fidélité. Merci pour les bénédictions que nous avons souvent négligées, pour chaque respiration que tu nous donnes, pour chaque jour que tu nous permets de vivre. Comme il est écrit dans le psaume 100, nous entrerons dans tes portes avec des actions de grâce et dans tes parvis avec des louanges. Père, nous te louons pour qui tu es, et nous plaçons toute notre confiance en toi. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons notre foi en toi. Je sais en qui j'ai cru, et je suis persuadé que tu es capable de garder ce qui t'est confié jusqu'au jour de ton retour, 2 Timothée 1, verset 12. Oui, Seigneur, nous croyons en toi, nous croyons que tu es le bon berger, celui qui veille sur ses brebis, celui qui ne les abandonne jamais. Donne-nous, Seigneur, cette foi inébranlable qui surmonte les montagnes, cette foi qui ne chancelle pas même au milieu de l'épreuve. Père, je prie maintenant pour que chaque personne qui écoute cette prière ressente ta présence divine. Que chaque cœur soit rempli d'espérance et de confiance en toi. Nous savons que tu es un Dieu qui ne ment pas, et que tes promesses s'accompliront. Le ciel et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais, Matthieu 24, verset 35. Nous nous appuyons sur tes promesses, Seigneur. Frères et sœurs, si vous avez été touchés par cette prière, je vous encourage à faire une déclaration de foi dans les commentaires. Écrivez votre nom et déclarez votre foi avec ces mots, « Je mets ma confiance en toi, Céleste ». Nous savons que tu es celui qui donne la foi à chacun de tes enfants. Nous te demandons aujourd'hui, Seigneur, de fortifier notre foi. Augmente en nous cette confiance absolue en ta souveraineté, en tes plans parfaits. Même lorsque les circonstances nous échappent, même lorsque les nuages de l'incertitude obscurcissent notre vision, nous voulons regarder à toi, Seigneur. Car tu es notre lumière et notre salut, de qui aurions-nous crainte ? Psaume 27, verset 1. Seigneur, il est écrit que sans la foi, il est impossible de te plaire, Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père. Nous désirons marcher dans une foi qui ne dépend pas des choses visibles, mais qui repose entièrement sur ton amour et ta fidélité. Seigneur,
apprends-nous à te faire confiance lorsque tout semble s'effondrer autour de nous. Apprends-nous à garder les yeux fixés sur toi, comme Pierre l'a fait lorsqu'il a marché sur l'eau. Ne permets pas que nos cœurs soient submergés par les vagues du doute, mais que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque épreuve. Ô Seigneur, ta parole est claire, la foi est la ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas, Hébreux 11, verset 1. Nous croyons en toi, Seigneur, même quand les réponses tardent à venir. Nous croyons en toi, même quand nos prières semblent ne pas être exaucées. Tu es un Dieu qui connaît les temps et les saisons, un Dieu qui agit toujours en son temps parfait. Accorde-nous la patience de t'attendre dans le silence, l'humilité d'accepter ton plan, et la persévérance de continuer à marcher avec toi. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui traversent des moments de découragement et de doute. Ces frères et sœurs qui, en ce moment, se sentent faibles et ébranlés dans leur foi. Toi, Seigneur, qui connais chaque cœur, viens restaurer la confiance de tes enfants. Renouvelle leur force, comme il est écrit dans le psaume 37, remets ta voix à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Nous déclarons aujourd'hui que nous te remettons nos vies, nos projets, nos inquiétudes. Nous te faisons confiance, Seigneur, car nous savons que tu agiras en faveur de tes enfants. Père, nous savons que la vie n'est pas toujours facile. Nous savons que des épreuves viendront, mais nous croyons aussi que tu nous tiens fermement dans ta main. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, psaume 23. Oui, Seigneur, tu es notre berger, celui qui prend soin de nous dans les bons et les mauvais jours. Aide-nous à marcher avec cette assurance que tu es toujours là, même dans les moments les plus sombres. Que notre foi en toi soit une ancre solide, qui nous garde fermement attachés à ton amour. Seigneur Jésus, tu nous as montré l'exemple parfait de la foi et de la confiance en Dieu le Père. Tu as dit à tes disciples, « Ayez foi en Dieu » Marc 11, verset 22, et aujourd'hui, nous voulons obéir à cette parole. Nous voulons te suivre, Seigneur, te faire confiance même quand nous ne comprenons pas pourquoi certaines choses se passent comme elles se passent. Donne-nous la sagesse de voir avec les yeux spirituels, de comprendre que tu es à l'œuvre dans les coulisses, et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28. Ô Dieu, tu as été fidèle dans le passé, et nous savons que tu le seras encore aujourd'hui et demain. Nous te remercions pour toutes les fois où tu as déjà répondu à nos prières, pour les bénédictions que tu as déversées dans nos vies. Nous te remercions pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous savons que tu as toujours un meilleur plan pour nous. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, et mon libérateur, psaume 18, verset 3. Nous nous accrochons à cette vérité, Seigneur, que tu es notre refuge, notre abri sûr. Père, aujourd'hui nous choisissons de déclarer notre foi en toi. Nous déclarons que nous te faisons confiance, même dans l'invisible, même dans l'incompréhensible. Nous croyons que tu es bon, que tu nous aimes et que tes projets pour nous sont des projets de paix et non de malheur, comme tu le promets dans Jérémie 29, verset 11. Seigneur, prends nos vies en main et guide-nous selon ta volonté. Que nos cœurs ne vacillent pas, mais qu'ils demeurent fermes dans la foi. Frères et sœurs, si vous ressentez le besoin de fortifier votre foi aujourd'hui, je vous invite à écrire en commentaire une déclaration personnelle en ajoutant votre prénom. Par exemple, vous pouvez dire, moi, votre prénom, je mets ma confiance en toi, Seigneur, car tu es fidèle. Cette déclaration publique est une manière de vous engager encore plus profondément avec Dieu, de dire au monde que vous placez toute votre espérance en lui. Seigneur, nous prions pour que cette prière apporte la paix dans les cœurs de tous ceux qui l'écoutent. Que ta présence les accompagne dans chaque pas de leur vie, et que, même dans les moments difficiles, ils puissent toujours se rappeler que tu es avec eux, qu'ils ne sont jamais seuls. Je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai point, Hébreux 13, verset 5. Merci, Seigneur, pour ton amour qui ne nous abandonne jamais, et pour la foi que tu fais grandir en nous.
nous t'offrons cette prière, dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur. Amen. Chers frères et sœurs de la chaîne Le Salut Divin, avant de commencer cette prière, je vous invite à vous abonner si vous ne l'avez pas encore fait, à aimer cette vidéo, et à la partager avec vos proches. Chaque geste compte dans l'œuvre de Dieu, et en aimant cette vidéo, vous indiquez à YouTube que ce contenu est important et nécessaire. Ensemble, nous pouvons amener plus de cœurs à découvrir la puissance de la prière et l'amour du Seigneur. Prenons maintenant un moment de silence, laissons nos cœurs s'apaiser et préparons-nous à rencontrer Dieu dans la foi et la confiance. Ô Dieu Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons devant toi aujourd'hui, porteurs de nos fardeaux et de nos inquiétudes. Seigneur, tu es celui qui connaît nos cœurs mieux que nous-mêmes. Tu sais combien, parfois, la vie nous secoue, combien les vents des épreuves soufflent avec violence sur notre foi. Mais Seigneur, aujourd'hui, nous voulons nous appuyer sur toi. Nous croyons en ta bonté, en ta fidélité, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies. Père, tu es celui qui appelle à la foi, qui nous invite à marcher non par la vue, mais par la confiance. Comme il est écrit dans l'Épître aux Hébreux, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas, Hébreux 11. Nous venons te demander, Seigneur, d'augmenter notre foi, cette foi qui te plaît, cette foi qui te cherche malgré les tempêtes. Seigneur, tu nous dis dans ta parole que sans la foi, il est impossible de te plaire, Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père, nous voulons être des enfants qui te font confiance, même lorsque tout semble incertain. Nous voulons poser nos vies entre tes mains, te laisser le contrôle total de chaque situation, car tu es un Dieu bon et juste. Ô Père Céleste, tu es le Dieu qui a conduit Abraham lorsqu'il a quitté sa patrie sans savoir où il allait. Comme Abraham, nous ne connaissons pas toujours le chemin devant nous, mais nous te faisons confiance, Seigneur. Nous savons que tes plans sont parfaits, même quand ils nous paraissent mystérieux. Donne-nous cette foi qui fait tomber les murs de l'incertitude, cette foi qui nous élève au-dessus de nos peurs, de nos doutes, et de nos limites humaines. Seigneur, en ce moment, je prie pour tous ceux qui écoutent cette prière. Je te prie pour chaque frère, chaque sœur qui traverse une épreuve difficile, une saison d'attente, un moment de doute. Père, que ton Esprit Saint les touche maintenant, là où ils se trouvent. Que leur cœur soit rempli d'une paix surnaturelle, cette paix qui surpasse toute compréhension, et qui ne peut venir que de toi. Comme le psalmiste le dit dans le psaume 27, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que tu es notre lumière. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec nous. Nous n'avons rien à craindre, car tu es notre rocher, notre forteresse, celui en qui nous avons confiance. Quand bien même une armée se dresserait contre nous, notre cœur ne tremblerait pas, car tu es à nos côtés, Seigneur. Seigneur, tu es le Dieu des miracles, celui qui a ouvert la mer Rouge pour les Israélites, celui qui a fait tomber les murs de Jéricho. Nous prions pour que tu viennes agir puissamment dans nos vies aujourd'hui. Là où les portes semblent fermées, ouvre des chemins nouveaux, Seigneur. Là où nous sommes découragés, donne-nous la force de tenir ferme. Là où les situations semblent sans issue, rappelle-nous que tu es un Dieu qui fait l'impossible. Car rien n'est impossible à Dieu, Luc 1, verset 37. Père, nous venons devant toi, non avec nos propres forces, mais avec un cœur plein d'humilité, reconnaissant que tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, vient de toi. Nous te remettons toutes nos craintes, tous nos doutes, toutes nos épreuves, et nous déclarons que tu es en contrôle. Tu n'as jamais abandonné tes enfants, et tu ne commenceras pas aujourd'hui. Nous croyons que tu travailles toutes choses ensemble pour le bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28, même si nous ne comprenons pas toujours comment. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des circonstances et à regarder avec les yeux de la foi. Aide-nous à croire que même au milieu de la tempête, tu es avec nous dans le bateau, comme tu l'étais avec tes disciples. Pourquoi avez-vous si peur, homme de peu de foi, leur as-tu dit.
Seigneur, nous voulons que notre foi grandisse. Aide-nous à te faire confiance, à déposer toutes nos craintes à tes pieds, et à marcher avec l'assurance que tu es un Père fidèle, toujours prêt à nous secourir. Seigneur, nous voulons également te remercier pour les moments où tu nous as déjà soutenus, pour les moments où tu as prouvé ta fidélité. Merci pour les bénédictions que nous avons souvent négligées, pour chaque respiration que tu nous donnes, pour chaque jour que tu nous permets de vivre. Comme il est écrit dans le psaume 100, nous entrerons dans tes portes avec des actions de grâce et dans tes parvis avec des louanges. Père, nous te louons pour qui tu es, et nous plaçons toute notre confiance en toi. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons notre foi en toi. Je sais en qui j'ai cru, et je suis persuadé que tu es capable de garder ce qui t'est confié jusqu'au jour de ton retour. 2 Timothée 1, verset 12. Oui, Seigneur, nous croyons en toi, nous croyons que tu es le bon berger, celui qui veille sur ses brebis, celui qui ne les abandonne jamais. Donne-nous, Seigneur, cette foi inébranlable qui surmonte les montagnes, cette foi qui ne chancelle pas même au milieu de l'épreuve. Père, je prie maintenant pour que chaque personne qui écoute cette prière ressente ta présence divine. Que chaque cœur soit rempli d'espérance et de confiance en toi. Nous savons que tu es un Dieu qui ne ment pas, et que tes promesses s'accompliront. Le ciel et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais. Matthieu 24, verset 35. Nous nous appuyons sur tes promesses, Seigneur. Frères et sœurs, si vous avez été touchés par cette prière, je vous encourage à faire une déclaration de foi dans les commentaires. Écrivez votre nom et déclarez votre foi avec ces mots, « Je mets ma confiance en toi, Céleste ». Nous savons que tu es celui qui donne la foi à chacun de tes enfants. Nous te demandons aujourd'hui, Seigneur, de fortifier notre foi. Augmente en nous cette confiance absolue en ta souveraineté, en tes plans parfaits. Même lorsque les circonstances nous échappent, même lorsque les nuages de l'incertitude obscurcissent notre vision, nous voulons regarder à toi, Seigneur. Car tu es notre lumière et notre salut, de qui aurions-nous crainte ? Psaume 27, verset 1. Seigneur, il est écrit que sans la foi, il est impossible de te plaire. Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père. Nous désirons marcher dans une foi qui ne dépend pas des choses visibles, mais qui repose entièrement sur ton amour et ta fidélité. Seigneur, apprends-nous à te faire confiance lorsque tout semble s'effondrer autour de nous. Apprends-nous à garder les yeux fixés sur toi, comme Pierre l'a fait lorsqu'il a marché sur l'eau. Ne permets pas que nos cœurs soient submergés par les vagues du doute, mais que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque épreuve. Ô Seigneur, ta parole est claire, la foi est la ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11, verset 1. Nous croyons en toi, Seigneur, même quand les réponses tardent à venir. Nous croyons en toi, même quand nos prières semblent ne pas être exaucées. Tu es un Dieu qui connaît les temps et les saisons, un Dieu qui agit toujours en son temps parfait. Accorde-nous la patience de t'attendre dans le silence, l'humilité d'accepter ton plan, et la persévérance de continuer à marcher avec toi. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui traversent des moments de découragement et de doute. Ces frères et sœurs qui, en ce moment, se sentent faibles et ébranlés dans leur foi. Toi, Seigneur, qui connais chaque cœur, viens restaurer la confiance de tes enfants. Renouvelle leur force, comme il est écrit dans le psaume 37, « Remets ta voix à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. » Nous déclarons aujourd'hui que nous te remettons nos vies, nos projets, nos inquiétudes. Nous te faisons confiance, Seigneur, car nous savons que tu agiras en faveur de tes enfants. Père, nous savons que la vie n'est pas toujours facile. Nous savons que des épreuves viendront, mais nous croyons aussi que tu nous tiens fermement dans ta main. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23. Oui, Seigneur, tu es notre berger, celui qui prend soin de nous dans les bons et les mauvais jours. Aide-nous à marcher avec cette assurance que tu es toujours là, même dans les moments les plus sombres.
Que notre foi en toi soit une ancre solide, qui nous garde fermement attachés à ton amour. Seigneur Jésus, tu nous as montré l'exemple parfait de la foi et de la confiance en Dieu le Père. Tu as dit à tes disciples, « Ayez foi en Dieu » Marc 11, verset 22, et aujourd'hui, nous voulons obéir à cette parole. Nous voulons te suivre, Seigneur, te faire confiance même quand nous ne comprenons pas pourquoi certaines choses se passent comme elles se passent. Donne-nous la sagesse de voir avec les yeux spirituels, de comprendre que tu es à l'œuvre dans les coulisses, et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28. Ô Dieu, tu as été fidèle dans le passé, et nous savons que tu le seras encore aujourd'hui et demain. Nous te remercions pour toutes les fois où tu as déjà répondu à nos prières, pour les bénédictions que tu as déversées dans nos vies. Nous te remercions pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous savons que tu as toujours un meilleur plan pour nous. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, et mon libérateur, Psaume 18, verset 3. Nous nous accrochons à cette vérité, Seigneur, que tu es notre refuge, notre abri sûr. Père, aujourd'hui nous choisissons de déclarer notre foi en toi. Nous déclarons que nous te faisons confiance, même dans l'invisible, même dans l'incompréhensible. Nous croyons que tu es bon, que tu nous aimes et que tes projets pour nous sont des projets de paix et non de malheur, comme tu le promets dans Jérémie 29, verset 11. Seigneur, prends nos vies en main et guide-nous selon ta volonté. Que nos cœurs ne vacillent pas, mais qu'ils demeurent fermes dans la foi. Frères et sœurs, si vous ressentez le besoin de fortifier votre foi aujourd'hui, je vous invite à écrire en commentaire une déclaration personnelle en ajoutant votre prénom. Par exemple, vous pouvez dire, moi, votre prénom, je mets ma confiance en toi, Seigneur, car tu es fidèle. Cette déclaration publique est une manière de vous engager encore plus profondément avec Dieu, de dire au monde que vous placez toute votre espérance en lui. Seigneur, nous prions pour que cette prière apporte la paix dans les cœurs de tous ceux qui l'écoutent. Que ta présence les accompagne dans chaque pas de leur vie, et que, même dans les moments difficiles, ils puissent toujours se rappeler que tu es avec eux, qu'ils ne sont jamais seuls. Je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai point, Hébreux 13, verset 5. Merci, Seigneur, pour ton amour qui ne nous abandonne jamais, et pour la foi que tu fais grandir en nous. Nous t'offrons cette prière, dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur. Amen. Chers frères et sœurs de la chaîne Le Salut Divin, avant de commencer cette prière, je vous invite à vous abonner si vous ne l'avez pas encore fait, à aimer cette vidéo, et à la partager avec vos proches. Chaque geste compte dans l'œuvre de Dieu, et en aimant cette vidéo, vous indiquez à YouTube que ce contenu est important et nécessaire. Ensemble, nous pouvons amener plus de cœurs à découvrir la puissance de la prière et l'amour du Seigneur. Prenons maintenant un moment de silence, laissons nos cœurs s'apaiser et préparons-nous à rencontrer Dieu dans la foi et la confiance. Ô Dieu Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons devant toi aujourd'hui, porteurs de nos fardeaux et de nos inquiétudes. Seigneur, tu es celui qui connaît nos cœurs mieux que nous-mêmes. Tu sais combien, parfois, la vie nous secoue, combien les vents des épreuves soufflent avec violence sur notre foi. Mais Seigneur, aujourd'hui, nous voulons nous appuyer sur toi. Nous croyons en ta bonté, en ta fidélité, même lorsque nous ne comprenons pas tes voies. Père, tu es celui qui appelle à la foi, qui nous invite à marcher non par la vue, mais par la confiance. Comme il est écrit dans l'Épître aux Hébreux, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas, Hébreux 11. Nous venons te demander, Seigneur, d'augmenter notre foi, cette foi qui te plaît, cette foi qui te cherche malgré les tempêtes. Seigneur, tu nous dis dans ta parole que sans la foi, il est impossible de te plaire, Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père, nous voulons être des enfants qui te font confiance, même lorsque tout semble incertain. Nous voulons poser nos vies entre tes mains, te laisser le contrôle total de chaque situation, car tu es un Dieu bon et juste. Ô Père céleste,
tu es le Dieu qui a conduit Abraham lorsqu'il a quitté sa patrie sans savoir où il allait. Comme Abraham, nous ne connaissons pas toujours le chemin devant nous, mais nous te faisons confiance, Seigneur. Nous savons que tes plans sont parfaits, même quand ils nous paraissent mystérieux. Donne-nous cette foi qui fait tomber les murs de l'incertitude, cette foi qui nous élève au-dessus de nos peurs, de nos doutes, et de nos limites humaines. Seigneur, en ce moment, je prie pour tous ceux qui écoutent cette prière. Je te prie pour chaque frère, chaque sœur qui traverse une épreuve difficile, une saison d'attente, un moment de doute. Père, que ton Esprit Saint les touche maintenant, là où ils se trouvent. Que leur cœur soit rempli d'une paix surnaturelle, cette paix qui surpasse toute compréhension, et qui ne peut venir que de toi. Comme le psalmiste le dit dans le psaume 27, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que tu es notre lumière. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec nous. Nous n'avons rien à craindre, car tu es notre rocher, notre forteresse, celui en qui nous avons confiance. Quand bien même une armée se dresserait contre nous, notre cœur ne tremblerait pas, car tu es à nos côtés, Seigneur. Seigneur, tu es le Dieu des miracles, celui qui a ouvert la mer Rouge pour les Israélites, celui qui a fait tomber les murs de Jéricho. Nous prions pour que tu viennes agir puissamment dans nos vies aujourd'hui. Là où les portes semblent fermées, ouvre des chemins nouveaux, Seigneur. Là où nous sommes découragés, donne-nous la force de tenir ferme. Là où les situations semblent sans issue, rappelle-nous que tu es un Dieu qui fait l'impossible. Car rien n'est impossible à Dieu, Luc 1, verset 37. Père, nous venons devant toi, non avec nos propres forces, mais avec un cœur plein d'humilité, reconnaissant que tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, vient de toi. Nous te remettons toutes nos craintes, tous nos doutes, toutes nos épreuves, et nous déclarons que tu es en contrôle. Tu n'as jamais abandonné tes enfants, et tu ne commenceras pas aujourd'hui. Nous croyons que tu travailles toutes choses ensemble pour le bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28, même si nous ne comprenons pas toujours comment. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des circonstances et à regarder avec les yeux de la foi. Aide-nous à croire que même au milieu de la tempête, tu es avec nous dans le bateau, comme tu l'étais avec tes disciples. Pourquoi avez-vous si peur, hommes de peu de foi, leur as-tu dit? Seigneur, nous voulons que notre foi grandisse. Aide-nous à te faire confiance, à déposer toutes nos craintes à tes pieds, et à marcher avec l'assurance que tu es un Père fidèle, toujours prêt à nous secourir. Seigneur, nous voulons également te remercier pour les moments où tu nous as déjà soutenus, pour les moments où tu as prouvé ta fidélité. Merci pour les bénédictions que nous avons souvent négligées, pour chaque respiration que tu nous donnes, pour chaque jour que tu nous permets de vivre. Comme il est écrit dans le psaume 100, nous entrerons dans tes portes avec des actions de grâce et dans tes parvis avec des louanges. Père, nous te louons pour qui tu es, et nous plaçons toute notre confiance en toi. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons notre foi en toi. Je sais en qui j'ai cru, et je suis persuadé que tu es capable de garder ce qui t'est confié jusqu'au jour de ton retour, 2 Timothée 1, verset 12. Oui, Seigneur, nous croyons en toi, nous croyons que tu es le bon berger, celui qui veille sur ses brebis, celui qui ne les abandonne jamais. Donne-nous, Seigneur, cette foi inébranlable qui surmonte les montagnes, cette foi qui ne chancelle pas même au milieu de l'épreuve. Père, je prie maintenant pour que chaque personne qui écoute cette prière ressente ta présence divine. Que chaque cœur soit rempli d'espérance et de confiance en toi. Nous savons que tu es un Dieu qui ne ment pas, et que tes promesses s'accompliront. Le ciel et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais, Matthieu 24, verset 35. Nous nous appuyons sur tes promesses, Seigneur. Frères et sœurs, si vous avez été touchés par cette prière, je vous encourage à faire une déclaration de foi dans les commentaires. Écrivez votre nom et déclarez votre foi avec ces mots, « Je mets ma confiance en toi, Céleste ». Nous savons que tu es celui qui donne la foi à chacun de tes enfants. Nous te demandons aujourd'hui,
Seigneur, de fortifier notre foi. Augmente en nous cette confiance absolue en ta souveraineté, en tes plans parfaits. Même lorsque les circonstances nous échappent, même lorsque les nuages de l'incertitude obscurcissent notre vision, nous voulons regarder à toi, Seigneur. Car tu es notre lumière et notre salut, de qui aurions-nous crainte? Psaume 27, verset 1. Seigneur, il est écrit que sans la foi, il est impossible de te plaire, Hébreux 11, verset 6. Nous voulons te plaire, Père. Nous désirons marcher dans une foi qui ne dépend pas des choses visibles, mais qui repose entièrement sur ton amour et ta fidélité. Seigneur, apprends-nous à te faire confiance lorsque tout semble s'effondrer autour de nous. Apprends-nous à garder les yeux fixés sur toi, comme Pierre l'a fait lorsqu'il a marché sur l'eau. Ne permets pas que nos cœurs soient submergés par les vagues du doute, mais que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque épreuve. Ô Seigneur, ta parole est claire, la foi est la ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas, Hébreux 11, verset 1. Nous croyons en toi, Seigneur, même quand les réponses tardent à venir. Nous croyons en toi, même quand nos prières semblent ne pas être exaucées. Tu es un Dieu qui connaît les temps et les saisons, un Dieu qui agit toujours en son temps parfait. Accorde-nous la patience de t'attendre dans le silence, l'humilité d'accepter ton plan, et la persévérance de continuer à marcher avec toi. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui traversent des moments de découragement et de doute. Ces frères et sœurs qui, en ce moment, se sentent faibles et ébranlés dans leur foi. Toi, Seigneur, qui connais chaque cœur, viens restaurer la confiance de tes enfants. Renouvelle leur force, comme il est écrit dans le psaume 37, remets ta voix à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Nous déclarons aujourd'hui que nous te remettons nos vies, nos projets, nos inquiétudes. Nous te faisons confiance, Seigneur, car nous savons que tu agiras en faveur de tes enfants. Père, nous savons que la vie n'est pas toujours facile. Nous savons que des épreuves viendront, mais nous croyons aussi que tu nous tiens fermement dans ta main. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, psaume 23. Oui, Seigneur, tu es notre berger, celui qui prend soin de nous dans les bons et les mauvais jours. Aide-nous à marcher avec cette assurance que tu es toujours là, même dans les moments les plus sombres. Que notre foi en toi soit une ancre solide, qui nous garde fermement attachés à ton amour. Seigneur Jésus, tu nous as montré l'exemple parfait de la foi et de la confiance en Dieu le Père. Tu as dit à tes disciples, « Ayez foi en Dieu » Marc 11, verset 22, et aujourd'hui, nous voulons obéir à cette parole. Nous voulons te suivre, Seigneur, te faire confiance même quand nous ne comprenons pas pourquoi certaines choses se passent comme elles se passent. Donne-nous la sagesse de voir avec les yeux spirituels, de comprendre que tu es à l'œuvre dans les coulisses, et que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment, Romains 8, verset 28. Ô Dieu, tu as été fidèle dans le passé, et nous savons que tu le seras encore aujourd'hui et demain. Nous te remercions pour toutes les fois où tu as déjà répondu à nos prières, pour les bénédictions que tu as déversées dans nos vies. Nous te remercions pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car nous savons que tu as toujours un meilleur plan pour nous. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, et mon libérateur, psaume 18, verset 3. Nous nous accrochons à cette vérité, Seigneur, que tu es notre refuge, notre abri sûr. Père, aujourd'hui nous choisissons de déclarer notre foi en toi. Nous déclarons que nous te faisons confiance, même dans l'invisible, même dans l'incompréhensible. Nous croyons que tu es bon, que tu nous aimes et que tes projets pour nous sont des projets de paix et non de malheur, comme tu le promets dans Jérémie 29, verset 11. Seigneur, prends nos vies en main et guide-nous selon ta volonté. Que nos cœurs ne vacillent pas, mais qu'ils demeurent fermes dans la foi. Frères et sœurs, si vous ressentez le besoin de fortifier votre foi aujourd'hui, je vous invite à écrire en commentaire une déclaration personnelle en ajoutant votre prénom. Par exemple, vous pouvez dire « Moi », votre prénom,
je mets ma confiance en toi, Seigneur, car tu es fidèle. Cette déclaration publique est une manière de vous engager encore plus profondément avec Dieu, de dire au monde que vous placez toute votre espérance en lui. Seigneur, nous prions pour que cette prière apporte la paix dans les cœurs de tous ceux qui l'écoutent. Que ta présence les accompagne dans chaque pas de leur vie, et que, même dans les moments difficiles, ils puissent toujours se rappeler que tu es avec eux, qu'ils ne sont jamais seuls. Je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai point. Hébreux 13, verset 5. Merci, Seigneur, pour ton amour qui ne nous abandonne jamais, et pour la foi que tu fais grandir en nous. Nous t'offrons cette prière, dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur. Amen.